buat teman-teman tolong bantu subscribe gratis. Oke, saya hitung ya, 1 2 3. Oke, saya percaya. Lanjut ke video. Lihat, penuh di bawah. Ini kita duduk di atas ya, air terjunnya sebelah sana ya nggak kelihatan, cuman kan ini ada pohon bambu lah, apalah maklum air terjun sama air terjun masih dekat. Kita tuh lihat senyum lah. Banyak bener orang nih. Kita ambil ini hari cuti sih. Bisa kok, apa kok? Ya mantap bos, posisinya ini wah, udah recommended lah buat yang minim biaya jalan-jalan. Oke. Buat yang kalian yang masih daerah sini, Enaknya populer Indonesia. Siapa Indonesia? populer Indonesia. Jadi buat kalian yang mau pengen liburan duit minim 4 pasan, nah kalian boleh pergi sini. Air terjun Kota Tinggi. Sumpah ini tempatnya mantap. Cuman perjuangannya harus jalan kaki jauh ya. Gimana lah, namanya perjuangan tidak mengkhianati hasil. Jadi kita mana sekarang mandi lagi katanya, pengen mandi lagi. Makan pun malas dan datang makan roti dulu. Jangan melihat bawah dulu. Takut dulu saya gini. Kan gua melihat sana tuh seru daerah. Kok gelap-gelap terus sih kameranya? Jalan-jalan nanti juga orang tuh. Mana WA-nya? Kontelek. Nggak terlalu malu. Aku udah putih loh. Putih. Ya aku loh kon. Ya aku kon. Sekali. Asli guys, dari sini aja udah ke Cupang rasanya. Ke atas tuh sejuk nih. Buruk atuh, Akang. Sotik tuh, di ditu. Dia telat.
tuh guys. Kelihatan tuh gigi orangnya. Masa? Buruk rekamnya tuh. Pak, pegangin. Kenapa, Pak? Kenapa? Dingin. Habis ini. Cinta. Sini loh, duduk sini. Ikan mana? Ayo buru. Sampai ke sana-sana. Nyari putih memang bener. Kayak yang itu anak itu kayak yang nyanyi lagu itu. Yang itu tadi Berapa kali aku? Kayaknya. jalan guys. Gon.